Thatha le taxi zosibeke bram. Bantwana bahlanya masingena sibalethela ukushisa. Mina nezinja zam sihlala ngesipani zofake iplan. Sithatha le taxi zosibeke. Ya bra. Ya. Hayibo, ithini into, wabuya na? Ewe, ndabuya. Yima ke ngoku, kum laa nto uyenza ngalaa mini. Ntoni ndayenza ngalaa mini? Kutheni mungakuvukela abantu abadelela abamosha apha elalini? Ngantoni ngoku? Uyayazi mani into ndithetha ngayo, kutheni nenza isibindi? Hayi, ndiyazi into othetha ngayo. Ewe, ndiyazi into ndithetha ngayo, kutheni nenza isibindi? Ndiyaxolisa mfethu, ingxaki uMabhiza mfethu ndikhule naye kakhulu, sasidonsa, so angeke ndikwazi ube ndimyekele. Uba mvikele ke ngoku. Ndiyaxolisa mfethu, Uba mvikele. ndiyaxolisa mfethu. Uthini ngala mazitala lesibhedlele? Ndiyaxolisa mfethu, kodwa naye wayengazi uba makathini. Ingxaki amajita nawo azicingele odwa, zange amcingele naye uba ngumntu kaloku, wamntu une-feelings. Oh, wena ucingela abantu kodwa ubacingela aba lesibhedlele. Uthini ngaba lesibhedlele? Ndiyabacingela nabo razo, njengoba ndisitsho uba ndiyabacingela, qha ke ngona uMabhiza bona ndibacingeli njengokucinga ndicingela uMabhiza. Mamela apha, iyi-one into ofuna uyenzele yona. Ubufuna ndingaqhawuli ikhanda ngoku. Ndifuna undisondezele umjita kuMabhiza, sifuna udibana naye, sifuna upay revenge phaa kum. Kodwa mfethu, ndigqiba kutsho nje, uMabhiza ndakhula naye, so ayikwa okay xa ningazumlimaza. Idili le, uba uyenzi loo nto uzobona ngeliphelele iviki ndingambeka iqanda phantsi. Xa ningazumlimaza, qala undithembisele apha uba nizomlimaza. Eyo andizoyithetha nawe into, ndimenze azi uba ndizomenzani. Wena qha ndihlanze uMabhiza ngoku kule veki, ingapheli le veki. Okay. Hey, Sibalethela ukushisa we. Sibalethela ukushisa. Sibalethela ukushisa. Mna ndisafuna ukuxelela ke tshomi. Uthantwana mnganam. Ndithi kaloku mnganam saye santonga esinye. Eh. Yho! Xa sifika phaya, hayi mnganam. Ngatsho kumqhwetha. Ngubani ngoku oqhwethwa mntu? Waqhwethwa uThandiwe. Ewe, uqhwethwa ngubani? Uqhwethwa nguThulani ngalo tshomi. Noba umqhwethela ntoni utsho? Hayi tshomi, ndixeba sahamba, hayi lutho uqhamuka uThandiwe. Hayi. Okwemini asiyazi ibithethwa yindaba. Inoba yintoni na? Wayemshele into? Asiyazi ke tshomi, sesoyiva ngayo okanye mhlawumbi angangenzeka afike. Yho, ha-a, inoba yintoni na? Ndase ndawara ke ngoku. And iyabanda shem into eyayisenzeka phaya, kodwa kwakumnandi ke. Yalunga kodwa yakho into. Hayi yalunga tshomi. Hayi, Ndihamba into kakuhle kakhulu. Tshomi. Ingave uhlale nje apho ungenzi kwanto. Ungagcini sofana nangamantombazana atsho mahlala apha. Yho, xa indi onto indi. Siyagcina kaloku sesiqhunya. Ewe, sesihle izinto yutsho andiyifuni ke, ewe mna, hayi andiyifuni. Ngathi sisebenza inganzima tshomi. Usizikhandleni uba And phaa ekunyamezeleni ukhona umvuzo. Cabanga tshomi. Ke tshomi, intle ke into yakho eyenzayo, futhi ke na ndicelela impumelelo. And ke tshomi, hayi uThixo uzosibusisa siphumelele. Siphumelele sonke futhi. Ngoba ibuhlungu le nto yoba nithi nihamba nibanintsi kuphumelele into Yabo, ewe, ayikho. Senga singaphumelela sonke. Yho, eyenzile mna tshomi, ndijabulile. Ewe tshomi yam, siyaphila tshomi, njani? Ndinosono xa sifika mna. Hayi tshomi, kwathina besesicinga ukuhamba sidala sithi uzoqhamuka ungade uqhamuke. Besihambeni. Sihambeni tshomi. Hayi ke Thandiwe, khawutsho, wayeqhwethelani uThulani ngalaa mini? Hayi, ndifuna undixela uba ndixela ndizomxelela uMikho uba u-too much wagwaza. Yini isabam sabantu u-too much? U-too much yena yedwa gayizini. Yho, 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 bethunana. Imbi ke eyo Yho, tshomi. imbi tshomi yam. Imbi. Ke ngoku uMikho yena wathini? Oh, bethunana isaram sabantu. Kona uMikho waziva buhlungu, andazi uba kona waba nale nto uba ngathi usamthanda, andazi nje, kodwa wafika bhetha. Usamthanda kodwa Ayifini ngeke usamthanda ingenzeka kwayile nto abewazi. Azike nje iyatsho uba hayi usamthanda. Akutsho uba xa sebehlukene uba uzukhathazeka. Phofu ke nyhani, kodwa kuye kutshiyane phezulu. Phofu ke qha amanzi apho bekehamba khona angaphinde ahambe futhi. Ke ngoku uMabhiza lo yena wagqoza abantu. Wagqoza abantu abayi-two, too much noLegend. ULegend amphi? Legend yena yedwa lo wakho. Hayi, unganibali lo wakho. Uyakwazi ukugwazwa ngoku andibetha kanje? Uyakwazi? Uyakwazi ukava ubuhlungu yhu Thixo. Yazi Mabhiza undincede kulegend. Hayi, hayi uncede ngantoni na? Hayi, undincedile. Naye ke hayi naye ke ava ubuhlungu. Ngoku mna bendisiva ubuhlungu. Bengingomba umbethile njengawe. Hayi. Hayi bamgwaza, hayi tshomi, awunantliziyo tu. Kaloku uhleli uba xa ubethe kunagwazi wena. Uright, bebebhubhile. Hayi yho. Bebebhubhile guys. Hayi tshomi, Kodwa awunantliziyo. uzomkhala ekugqibeleni. And masebefile bazolila kakhulu. Akuyo yonke into. Uyamfuna futhi umathi ngeke. Hayi bethanda ngifuna. Kodwa uzoba right. Uzoba right. Yo, Sibalethela ukushisa, sibalethela ukushisa we. Gagazekakabhanan, cover the triple Scott and Satanan. Ngena bathula lempisi ne. Oh, kanti irazi wavafika uhamba wedwa namhlanje zintoni na? Zinjani? Hayi man, yithile yantwana. Ngikutheni kade ndihambe ndikhula nayo ummo ihambe ingxakisana yantwana. Ngoba phela mna ndingontanga yabo. Nawucaca uma ungaba ndihamba. Ndingahleli ndikhula nathi nokhula netika ndiyabhobha nje. Kaloku ndicela nam ndithi kandani xa nto ahlezi urhuqana. Urhuqana. Yona into le. Uthini uthe ngathi itikani lam? Sorry Razi asidlule ngonto. Kanti Razi unavuva wazohlala le nje uzojanela ngumdala kanje ingqondo indala uzohlala la. Ndijikanelanga. Ndijikanelanga kanjani kwedini? Hayi, sorry Razi. Awuboni lapha abantu bakuyabanda. Sorry kaloku Razi. Ntoni na usaba siyoxabana sile sobabili. Hayi nxa nawe uthetha ukugeza. Sorry hlusulaka Razi. Yeah, man, shit. Kunjani? Kuhle kunjani? Hayi no, wena siyancenga nathi. Apha namanye amajita wahlala nawo kuphela apha. Ya, uyabhonga. Xa ke nami into ekwesendwese ya nosigora la. Andiboni etikani lakhe kodwa uye wandicacisela uba into nawo amajita aye asatshayile irawundi andinqabele nje namhlanje. Wam suthi litikani lam. Suthi litikani. Kanti wena vele ungusigora igama lakho kuba Kahle kahle andingosigora mna igama lam. Bayangicimbiza ngosigora vele. Uba igama lakho Razi. Ngu-Alakanye igama lam. Mamele makwedini. Mamelani ke masiliyeke ndivele uba ungu-Alakanye but andisiboni isidingo selo gama because vele likufanele eli. Ngoba kuthini kwedini? Yintoni ezodala uba uthena lindifanele? Hayi kaloku senditsho likufanele ngoba vele usisigora vele. Umntu onezindawo usisigora so likufanele ligama. Senditsho bave bakwakha straight. Mamelani, mamelani. Niyazi ngondiza ngapha sabuza nje la majita. Ngondiza ngapha mna ndidibana nogeneral apha endleleni. Ogeneral into ayenzayo ndikhiphela isibhamu la endleleni. Indothuse kakhulu uba amajita asenezibhamu. Isibhamu? Hayibo. Khipha isibhamu ugeneral. Uthi mna ndathi uma ndadiphisa uMabhiza. Kaloku babefuna umdubula uMabhiza mna za ndiye le eSantombe wena Razo. So xa ndifika phaa ndidibana noLentika noMabhiza. Uthi uMabhiza ubaleke la endaweni, ubaleka amajita afuna ukumbulala kuba wagwaza u-Too Much noLegend. So mna ndithe ndisayothuka le nto ngale mini sibuya ngayo, ngale mini ndibuya ngayo ndabuye ndatshayisana naye uMabhiza endleleni xa sibuya. So xa sibuya yena uMabhiza ndamxelela uba vele ungahambi nam ngoba wena umotshile. So yabo vele umntu omotshileyo ofunwayo, xa bengafika abantu abamfunayo sihleli naye kanje singabethwa sonke. So ndive ndithi hayi vele uhambe phambili wena uMabhiza. Xa ehamba phambili, xa ndisithi gqi amajita nguCebo, nguGeneral, nguLegend. Baphethe izibhamu balandela yena uMabhiza. So mna apho ndayona khona uba ndimkhwaze uMabhiza abaleke. So wadubula uLegend, I mean uGeneral, wadubula kwakabini wageja. Ngoku xa ndidibana naye la endleleni ngoku undingxolise loo nto. Uthi ayikho le nto, and ndiyavuma ayikho vele le nto ndayenzayo. Kodwa umthetho akufuneki uba bawuthathele ezandleni zabo, ngumsebenzi wamapolisa lo bawenzayo ngoku. Mna into ebendiyitshilo kubo ndithe mabayele u-Too Much, nguye ozotsho uba uyambophisa na or uyamxolela, bona bangeni ndawo kule nto. Ngoku lo mjita uthe masenze idili uba xa bengafuni udubula, xa ndingafuni badubule mna mandibazisele uMabhiza, xa ndingafuni badubule mna. So mna ndicela nindibonise apha uba ndithini, ndibazisele uMabhiza okanye ndithini. Mna ndiyoyika, ndiyoyika ukufa. Usibhamu. Ugeneral wakukhiphela isibhamu. Ngugeneral ondikhiphela isibhamu apha endaweni, hayi leni ekuhambeni, la elalini undikhiphela isibhamu ugeneral. Ngathi akafunde into la manje. Ngathi akafunde. Makangalehlisi urazo laka. Akhiphe isibhamu la endaweni. Ukhiphile isibhamu la endaweni. Usithi yena sokwenza njani? Sisucebise njani? Ndifuna nindicebise apho mna. Mna ndifuna uba le nkwenkwe sihambe siyoyifuna le nkwenkwe. Uba le nto uyenzileyo ayikho right, itula elalini. Unesibhamu wam mntu Razo. Nandaba nasibhamu mna. Ndifuna siye phaa kuye. Asihambeni ngoku. Uzohamba phambili. Ndizohamba phambili vele. Nina nilandele ningabaleki mangwethu. Angesibaleki. Isibhamu Razo. Andisoyiki mna isibhamu. Isibhamu kodwa Razo, isibhamu Razo. Hamba phambili. Sibalethele ukushisa bo, sibalethele ukushisa, sibalethele. Amajita lapha athuleleni, sobhubelwa babantu, athuleleni. Ingathi ukhona nosigora, ingathi ukhona nosigora. Ayikho umuntu angachela umabhiza athoni. And ayikho umuntu uzibulalisa ngomabhiza. Sikhona mos, sekwaba khona nezibhamu ngoku, sekwaba khona nezibhamu. Uthi mabazithathe phi isibhamu thona? Otata baba inoba banazo kaloku, ngeke kaloku. Bayaphanda abantwana. Futhi noba samchela umabhiza uyabhala umntwana. Iyo bethunana okwa too much bethunana. Use-ICU. Hayi wethu tsho. Oh, bethunana kaloku yapha ufana noba sewubhubhile yabo.